Bien amigos, ya estamos aquí en un nuevo programa de Así Suena Veracruz y en esta ocasión estamos en exteriores, estamos aquí en Perote, Veracruz, pues que vamos a presentarles pues todo lo que tiene aquí una sección de músicos del estado de Veracruz que van a presentarnos toda la música que tienen en esta zona. Y pues en esta ocasión pues también te damos la bienvenida, Mónica, bienvenida nuevamente. Hola Rafita, muchas gracias, pues es un gusto estar aquí de nuevo en este bonito programa de Así Suena Veracruz y pues como tú lo dijiste, transmitiendo desde aquí de Perote. Claro que sí, en esta ocasión nos acompaña Damián Martínez, el forastero de la cumbia. Bueno, Damián, platícanos un poquito de cómo nace este personaje que tú estás, pues, ahora sí promocionando tu música, si son música original, cómo le haces, te inspiras para crear este tipo de temas. Muy bien, Rafita. Bueno, pues el forastero de la cumbia nace aquí en Perote y ya que mis raíces son pues de la costa, ¿verdad? Son de allá de un lugar que se llama Antobrizardo y pues el forastero nace aquí y me siento un forastero ya que soy adoptado aquí de Perote, ya llevo algunos años viviendo aquí, pues así nace el forastero de la cumbia. Estos temitas que vamos a presentar pues son de la propia inspiración de un servidor y bueno, pues esperamos que sean del agrado de todos, ¿no? Claro que sí, ¿cómo ves, Mónica? Pues muy bien, mi querido Damián, ¿nos puedes dar por favor los teléfonos de contrataciones para que si alguien que está viendo el programa de Así Suena Veracruz quieren contratarte, pues van a aparecer en pantalla, pero por favor, si nos los puedes dar? Claro que sí, bueno, el teléfono de celular es 282-110-1647 y en el Facebook me pueden encontrar como el forastero de la cumbia o Damián Martínez. Ok, pues ahí van a aparecer los teléfonos aquí en pantalla para que el que quiera contratar al forastero de la cumbia, pues ahí lo hagan. Claro que sí, pues esperamos que la música que va a interpretar aquí Damián, pues sea de su completo agrado, tiene mucha candela, mucho sabor y sobre todo que son sus temas originales, se ha preocupado por crear sus propios inspiración y pues qué bueno que estés dando a la gente tu propuesta de tus letras, de tus arreglos y pues no nos resta pues que pues desearte lo mejor y pues que muy pronto también volvamos nuevamente para pues nos sigas presentando lo que estás creando. También le damos el agradecimiento aquí al Salón Ross que nos está facilitando este espacio para llevar el programa de Así Suena Veracruz aquí en Perote, Veracruz y que también pues también aquí van a estar apareciendo los teléfonos para contrataciones del salón y que pues si usted tiene algún evento pues también pues recurra aquí a un salón que tiene más o menos para una capacidad de 300 gentes y pues aquí puede ustedes hacer su fiesta de 15 años, boda, como ustedes gusten. Y pues también a nuestros patrocinadores que aquí están apareciendo en las cintillas pues que también están haciendo posible que este programa llegue a todos ustedes. Mónica. También, ¿con qué temas nos vas a presentar? Vamos a presentar un tema que se llama Voy a pedir tu mano y el siguiente tema es Por indiscreta. Ok, pues los dejamos con estos temas de El Forastero de la Cumbia y regresamos. Claro que sí, no sin antes hacer el agradecimiento a nuestro staff, al maestro Jerónimo Llamas, a Pablo Terán, a Helio García y a Ramiro Montes que nos están aquí colaborando en este programa y un servidor de ustedes, Rafael Rivera y Mónica aquí presente y pues los dejamos con la música de El Forastero y que se la pasen bonito y hasta la próxima.
coméntaselo a tus padres. Mañana voy a tu casa, coméntaselo a tus padres. Les voy a pedir tu mano, me quiero casar contigo. Les voy a pedir tu mano y a demostrarte mi amor. Les voy a pedir tu mano, me quiero casar contigo. Les voy a pedir tu mano y a demostrarte mi amor. Te quiero mucho, ya quiero ser tu marido. Mi vida te quiero mucho, ya quiero ser tu marido. Pa' llevarte de la mano, por donde quieras conmigo. Pa' llevarte de la mano, porque eres mi adoración. Pa' llevarte de la mano, por donde quieras conmigo. Pa' llevarte de la mano, porque eres mi adoración. Por besarte en lo oscurito y morderte por ahí. Por besarte en lo oscurito y morderte por ahí. Tejido nos cacharon, por tus gemidos se enteraron. Tejido nos cacharon, tus gemidos se enteraron. Ahora tus padres se